Ninggawn daju party komiti kawn woi awn nhtawm, hkai rem jawng ma ni hpe February 9 ya shani kaw na 11 ya shani du hkra, 3 ya htup hpung party hte seng na tsun sang lang sharin ai lam galaw ai. Hkai rem jawng lu nga ai ramma ni yawng mung KIO a hpung party lam, mung masa lam hte seng ai machye machyang ni yawng hpe chye da lu na matu sharin ya ai re nga nna Ninggawn daju party komiti amu madu Du Kaba Yijawng Dai Hkawng tsun ai. Ndai hkai rem magam dap kaw ndai hku na ma ni hpe, Npawt Mungdan Shanglawt Hpung a gaw da ai tara ni hpe wa hkaja lawm ai, wa sharin ya ai a yaw shada lam gaw, anhte Npawt Mungdan kaw nga ai shi shadang sha ni nkau mi gaw, hpung party hte anhte a hpung party n chye n na shi ai ni hpe, anhte a hpung party KIO a mung masa lam amyu myu ni hpe mung wa tsun jahpra tsun dan ai daw rai nga ai. Ya na zawn hpung party hte seng na sharin ya ai lam hta, gade ram chye na hkawn hkrang ai hte mu mada ai lam hpe hkai rem jawng lu nga ai shadang Lashi Labya Brang Gun tsun ai. Anhte jawng ma ni hpe nga yang 3 ya dai laman sharin ya ai hku na mu mada ai lam gaw, ndai hpung party gaw, ndai amyu sha yawng, shinggyim masha nang anhte Wunpawng mungdan kaw nga ai masha yawng, chye na hkawn hkrang da mai ai, masha hkum shagu yawng hkan nang hkan sa mai ai, ndai dung tara kanu ni hpe sharin hkam la lu ai, ndai lam ni hpe mu mada lu ai. Na langai mi gaw, ndai sara shagu, ndai magam gun ai mi n nga, n gun ai mi n nga, ndai Wunpawng mungdan kata hta nga ai shinggyim masha yawng, ndai yawng chye da ging ai, hpaji langai mi ngu ga, hpaji langai mi re ngu hpe mu. Matut nna shanglawm sharin hkam la ngut sai, shayi maru, tangbau hkawn lung kaw nna mung, shi chye na hkam la ai lam hpe matut tsun dan ai. Hpung party na gaw da tara hpe anhte hpe wa sharin ya ai. Ndai hku sharin ai ngu gaw, anhte ndai magam gun kaji kaba ni bai na e, ndai hku magam rai n gun ai, ndai hku jawng ma ni rai tim le, anhte hkai rem jawng ma ni rai timung, chye da ging ai, dai hku na wa sharin ya ai, dai hku na mu mada ai, dai hku na anhte hpe ndai hpung party hte seng na wa sharin ya majaw ma, grai kabu ai, grai hkrak ai, ya nan zawn ningmu ni wa jahpaw ya majaw, grai hkrak ai. Jawng ma ni hpe hpung party lam sharin ya ai sha n-ga, myu tsaw myit rawt mahkawn ni hpe mung sharin ya ai rai nna, special talk hku nna mahkrum matup lam tsun dan ai ni mung galaw ai re. Jawng ma ni hpung party hte seng ai lam, gade ram chye na hkawn hkrang sai hpe san poi san htai ai lamang ni mung galaw na re lam shi sawk Amun Tang madun da ai.